No, próbuję teraz kolejne wierszyki. Założyłem okulary. Niestety już mam 53 rok. To są wiersze o mojej córeczce Sabinie pod tytułem Nieumiałe żyć. Wydane własnym sumptem w 2006 roku. Od tamtego czasu nie wydałem żadnego tomiku wierszy. Proszę. To są treny. Oparte na faktach. Zacznijmy tym pierwszym. To jest jej list do mnie. Kochany tatusiu, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin i tak dalej. A to będzie pod tytułem Nie umiałem żyć. I będziemy sobie teraz czytać. Nie umiałem żyć, bo jak? Żyć miałem, gdy rozbita rodzina. Najmłodszego syna brak, a jak z małżonkę przeklinam. Zmarnowałem 10 lat, wcale się nie rozwijałem. Zatrzymał się dla mnie świat, dlatego że zbyt kochałem. Dzisiaj tamtych zasad prysła nić. Po małżeństwie i rodziny nie mam. Nie mam prawie po co żyć, przerywnikami więzienia. Zmarnowanych z górą 10 lat, mało było w nich radości. Z rozpaczy kręciłem bat. Brakowało mi miłości. Skończone było 35. Teraz mam 47. Za dużo tragicznych pchnięć, jak na życie i los jeden. Żyłem licho, ciągle rozpaczając, przeleciało życie mi przez palce. Bezsensownie i celu nie mając, z problemami w swej nierównej walce. Dziś z dystansem patrzę na te lata. Wciąż bezsilność i ta sama bieda. Rodzinę zniszczyła mi Beata. Kryminalna teraz po niej scheda. Odebrać też życie sobie chciałem. Wciąż zabrakło na piwo, na odwagę. Za to, że uczciwie ją zakochałem, suka zgotowała mi zagładę. W Katowicach, jadąc do Łodzi, w transporcie z aresztu w Karnowskich Górach do aresztu w Sieradzu 21.09.2005 roku. Moje dzieci. Troje dzieci z żoną miałem, rok po rok powstała parka i bardzo je pokochałem. Moja krew, wiadomo, Marka. Syn największym był obuzem, córka do rany przyłożyć. Kłopoty z nimi nieduże. Szczęśliwych lat mogłem dożyć, a gdy miały 10 lat, powiększyła się rodzina. Urodził się mały brat. Że żyje, siebie obwiniam. Córka go pielęgniowała, niczym skarb i jak laleczkę, a ich matka się puszczała. Ciężar spadł na moją córeczkę. Wieś się bardzo ją, kocham ją, choć od lat się nie odzywa. Ulubioną była mą, utraciłem ją, przygrywam. Uwierz się, już nie mam dzieci, całej trójki tej z małżeństwa. Dla mnie to moralne śmieci, żyją chyba na przekleństwa. Najstarszy syn okradł mnie, a na córce się zawiodłem. Najmłodszy mnie nie znać chce, wychowane są źle, podle, tak od 11 lat. Bo je wtedy utraciłem. Wchłonął je współczesny świat. Ja dla nich się nie liczyłem. Zerwana rodzinna więź. Byłem tylko dawcą życia. Serce zaciśnięte w pięść. Żadne z nich mnie nie zachwyca. Choć są moje, nie znam ich. Uczucie się już nie wznieci. Tak mi smutno przez to dziś, bo to już nie moje dzieci. W Sieradzu na spacerze 22 października 2005 roku, niedziela około południa. Nie chcę mi się żyć, to może nie. Ślub córki. Już pająki tkają welon z pajęczyny, bo pannica wyrosła dawno z mego dziecka. Wkrótce się odbędą piękne zaślubiny. Nie będzie na weselu taty mieć córeczka. Ona ojca już nie ma, dawno nim wzgardziła. Postawą wzruszoną, wychowana bez Boga ojcowskiej miłości, postawą niezruszoną rodzica dobiła. Nie czuła na uczucia i bez krzty litości. W jej sercu brak miłości dziecięcej gościł zgarda. W swej pysze weselnym winem się zadławi. Zamiast uczuć nienawiść w niej jest i pogarda. Na drogę życia ojciec jej nie pobłogosławi. Dzieci me bez uczucia szatański pomiocie. Mi nie trzeba na ślubie twoim pić szampana. Nie muszę cię oglądać całe dożywocie. Choć serce me przez to jedna istna rana. Pewnie będziesz szczęśliwa i dzieci urodzisz.
nie poznają dziadka z twojej strony wnuczki. Po co się zakało jedno w życiu spłodził? Ci nie trzeba już ojca, jedynie nauczki. Wsierazu też na w areszcie 2 października 2005 roku, niedziela około godziny 16. Wesele córki. Córeczka moja za mąż wychodzi, gości bez liku, parter bogaty, lecz dziecka mego nic nie obchodzi, że na weselu zabrakło taty. Chociaż nie umarł i ciągle żyje, nie zaprosiła go na wesele. Weselnej budki się nie napije, jest droga, straciłaby za wiele. Zerwała kontakt z ojcem przez laty, bo młoda głupia słuchała matki, wstydziłaby się dziś swego taty, choć to przypadek w rodzinach rzadki. A tam na ślubie grają już marsza, obfitościami stół zastawiony. Stan uczuć ojca wciąż się pogarsza, podstawą córku jest przygnębiony. Tańczą, weselą się biesiadnicy, już tort weselny jest podzielony, pan młody z młodą pieniądze liczy, tylko też jego jest przygnębiony, bo nie mógł poznać swojego zięcia, na drogę życia nie błogosławił. Jaki jest, nawet nie ma pojęcia i dziadek wnuczków nie będzie bawił. Rankiem się skończą tańce, hulanki, nie jeden z gości miał będzie kaca. Nie było Janusza tam pijanki. Przestańcie, nie chcę do tego wracać. Niech żyją, dzieci się dochowają. Niech ma świadomość, dla niej nie żyję. Wnuczki niech nigdy mnie nie poznają. Córka ma to, jest dziecko niczyje. A gdy jej dzieci wyfrudzą z gniazda i nie znać będą matki swej chcieć, zrozumie, jaka miłość jest ważna i że rodzina to święta rzecz. Też w Sierazu 2 października około godziny 16:20. Niepokorny chłopak. Też z tego samego zbioru. Niepokorny chłopak. Byłem niepokornym chłopcem, miałem swój cel i zasady. Chciałem poznać kraje obce, Indian uszczyc od zagłady. W szkole dobrze się uczyłem, tak było do 6 klasy. Często w Indian się bawiłem, na obozach miałem czasy. Miałem zastęp swój harcerzy, żywot był poukładany. Co los rześle, bym nie wierzył, zesłał więzieniaka i damy. Choć nikogo nie okradłem, nie napadłem, nie zabiłem, kolejny raz tutaj wpadłem, któryś raz znów tu trafiłem. Spełnić chciałem swe marzenia, mieć rodzinę, dom, auto, dom. Los zgotował mi więzienia, moc wyroków wydał sąd. Zacząłem spełniać marzenia, spełniło się prawie wszystko. Żony, dzieci, aut nie mam, wyrobić chcę sobie nazwisko. Moi koledzy Indianie, jak ja, są na emigracji. Przykro jest dziś mojej mamie, sąd nie przyznaje racji. Ciągle robię coś na opak, własne księstwo założyłem. Jestem niepokorny chłopak, nawet tutaj, gdzie trafiłem. Sieradz, w sieczkarni, w ambulatorium 3 października 2005 roku. Nie wiedzie mi się. 10 lat mi się nie wiedzie, czemu tutaj muszę siedzieć? Dom blisko, dzieci daleko, dziewczyna na mnie tam czeka. Czemu mi się nie układa, prokurator mnie spowiada, sąd do tego mu wtóruje i skazać mnie obiecuje. Zła passata zbyt długo trwa, czy Bóg szczęście jeszcze da, czy zły los mi się odmieni, wyjdę jeszcze tej jesieni, zakończę swoją głodówkę, w dziecku wyślę choć pocztówkę, z niej w barze normalny obiad, mych kar skończy się żałoba. Sąd serca sumienia nie ma i nie zwolni mnie z więzienia, tyle lat mi się nie wiedzie. Dlatego tu muszę siedzieć. Sieradz, spacernik, boks 2, 5 października 2005, godzina 11. Sam. Brak rodzinnego domu, od lat go nie mam. Przytulić mnie nie ma komu, kotylami mi więzienia. I niosę ten swój garb, cięższy od krzyża, a w duszy wielki skarb, natchnień się zbliża. Dorobkiem dziś mi są proza, poezje, ręce wciąż tworzyć chcą rysunków frezje. Chwycić chcę boską dłoń, by pomógł mi. Ta przecudowna broń wciąż mi się śni. Za ojca matki trud, szkołę pacierze, w proteście czuję głód. W sądy nie wierzę. Dom cały to nie chwastach, nie jeżdżę tam. Potęgą ducha wzrastam, będąc tu sam. Sieradz na spacerniku w południe, po podaniu grypsu do wiadomości dnia 7 października 2005 roku. I dla mnie... Moim wrogom państwu polskiemu dedykuję. Już nie dane mi będzie, by wieść życie bogate. Zdrada, podstęp jest wszędzie. Chcą mnie widzieć wariatem.
Nie dla mnie hotel bary i po świecie bojarze, tylko wyroki kary, znieważenia mam w darze. Za uczciwość, wrażliwość, miłość, którą mam w głębi, 10 lat nieszczęśliwość. Czy ktoś życie me zgłębi? Po co było się żenić i zakładać rodzinę, by tak życie odmienić przez tę jedną przyczynę? Wiem już, jak miłość boli, gdy się wszystko zawali, nie pomoże w niewdoli Bóg, który wciąż w oddali. Stracone ideały, niespełnione marzenia. Oto dziś mój świat cały, cele których już nie mam. Żyjąc czekam na śmierć, prowadząc wegetację. To wieku jeszcze ćwierć. Może umierać zacznę. Sieraz, pawilon drugi, oddział drugi, cela 36, 9 października 2005 roku, godzina 19:50. Grób poety. Cmentarz w Klonowej i grób rodzinny, krzyżyk koślawy, napis niewinny. Cmentarz w Klonowej i grób rodzinny, w którym złożony poeta, krzyżyk koślawy, napis niewinny. Śmierć mu zadała kobieta. Nad grobem rośnie wieża płacząca, za jego duszę się modli. Rodzina nawet trupa odtrąca, synowie, córka tak go upodli. Dzieci nie zmówią tutaj pacierzy i nie poprawią mogiły, bo żadne z trójki w Boga nie wierzy. Ojciec umarł nieszczęśliwy. Żadny nie zapłacze tu na grobie, ani nie zapali wznicza. Leżeć samotnie będzie tu sobie, nie ujrzy dzieci oblicza. Samotnie tyle lat wiersze tworzył, żyjąc samotał się z życiem, widząc nad grobem dzieci by ożył. Nim ujrzy boskie oblicze, chwasty porosną, grób zapomniany. Nie ma go kto pielęgnować, przecież przez dzieci swe nie był kochany, nie ma go komu żałować. Tam nad cmentarzem już babie lato, krzyżu korona z pajęczy. Nikt nie zawoła, jestem tu tato, tylko też grób ten poświęci. A tam pod darnią trumna przygnita, tylko piszczele zostały. Gdzie moje dzieci? Czaszka wciąż pyta. Gdzieś w świecie się zapodziały. Dusza już z Bogiem i z rodzicami gdzieś się spotkała w zaświatach. Tylko w Klonowej między krzyżami pali się świeczka za duszę brata. To jest w areszcie 9 października 2005 roku. Piszą przez ostatnie dni, płyną mi łzy. Już nie chcę was. O swoich dzieciach lub jesteście dla mnie. Jesteście dla mnie tłumami mas. Nie chcę już was. Jesteście dla mnie przebrzmiałym echem, małżeńskim grzechem. Jesteście dla mnie serca wyrzutem, głąby zakute. Jesteście dla mnie czasem minionym niewiernej żony. Jesteście dla mnie krzywą spadkową. Macie coś z głową. Jesteście dla mnie ogniem piekielnym, prochem popielnym. Jesteście dla mnie życia przekleństwem, jak chlebem czerstwym. Jesteście dla mnie już marginesem, diabeł was niesie. Jesteście dla mnie kulą u nogi, jak rzymskie bogi. Jesteście dla mnie takie od nic, niewarte żyć. Jesteście dla mnie hańbą i wstydem, że się was brzydzę. Byliście, jesteście i będziecie, aż nie umrzecie. Sweter dla córki. Masz ci, córko, mój sweter na jesienne już dni. Po co, tato, dlaczego? Zimno będzie ci też ci. Nie, córeczko, jam przywyk do zimna, mrozu, chłodu. Tato, czemu na swetrze wielka dziura jest z przodu? Czy się w pralkę sweter wkręcił, gdyś go oddał do prania? Nie, córeczko, kolczasty drut od zmuru skakania, kiedy mama wsadziła, gdym uciekał z więzienia. A tu z tyłu na plecach rozerwanie, wniczenia. Pewnie któryś z kolegów kiedyś z nimi się biłeś. Nie, córeczko, to od psów. Kiedy z nimi walczyłem, kiedy podli klawisze w poślik poszczuli psami. Rękaw pewnie wypalił, żeś tu papierosami, bo jest dziurek bez liku, wszystkie są wypalone. Nie, córeczko, to od kul, od naboi i spłonek. Gdym już był poza murem, poradziłem se z psami. To zwierzyczki gad jeden poczęstował kulami. Czemu rękę masz drętwą i powłóczysz nogami? Czyżby przez to pobili i poszczuli się psami? Nie, od kul, to od kul, córeczko, co przeszyły me ciało. Padłem wtedy zraniony, uciec się nie udało. Ty mi wtedy urosłaś, ja miał wyrok kadzienny. Tylko ten swet pamięta dzień tamtejszej legendy. Też w sierpniu 10 października 2005 roku o godzinie 21. 8 dzień głodówki zaliczyłem wtedy. Kończę. To jest tomiko Nie umiałem żyć. Moje wierszyki. Proszę, bo pewnie 15 minut się zbliżę i muszę zakończyć te wierszyki. To jest córeczka moja. I tu z tyłu są moje rysunki z aresztu. I ares w Sieradzu, tam gdzie tych trzech zabito. Kończę. Dobranoc. Dziękuję.
Nie wiem, czy się udało, czy nie. Tutaj się zamyka.